ndurahika wira ndurona ndagwethera muthuri ninge ni ai hapana ata no ni ahiki mang'ang'i ma guku itura ri ndwioere mundu mami na no ona uria kuthukire mami ona ngiethaga mundu ri andu ni aingi gukunja na kuri andu ega mundu wa ruraya mami akonenda gwethera mundu wa ruraya ndira mbia thiri ruraya ngurehere kirithungu haha ukarigana kwaria uguo we tia kwaria horo wa thungu rwa mimi tuli African tukwenda muthungu kana kaigano kina kanywire mami kindu kingi urenda ndiuma kwina nyanya indo cia thoko ni kuri gutire kindu gutari uri wathie wacoka ndacigana tutikuikara muno nanga kindu hau mathaa matatu ko kindu hau uragera iriku ino ya kawaida githe ti kanitha ndirathi mami kaikure njira cingana cugire kanitha Kesi ati ndini modi ari mwe mafundisho aka kanitha ri angi anga ya asa muthe twathi no itu murathi no itu na riu ri uria ni oka mafundisho de waigowa aigo riku ndi matia thoma kanitha no atanathie ruraya kaya cokire tondu ndui ndioi waigwa ni arokire ndegwe na mbia aratwarithia ngari hana mbu kibubui ti ngari macini gitereni ngari irarurumira ukaigwa ndiwe wiku ikirathimo ni wega riu ri ndu to githio uguo kimugeithie twi ndingigithuro kihikio ni uthomete muno ndingithuro kihikio ni mundu mutongu mundu urakuigana njira njega ni ndenda mundu rajiga njira mami na ndiregei ndenda mundu na haha mami nikiki ngenda kinimwe huko akenero tuko waigwa ni mbari ciao ni acu etaga aniko wetiga kungararia ni rwandakaria ni ukundakaria Wairimu ata no ni ahiki mang'ang'i ma guku itura ri ndwioere mundu mami na no ona uria kuthukire mami ona ngiethaga mundu ri andu ni aingi gukunja na kuri andu ega mundu wa ruraya mami akonenda gwethera mundu wa ruraya ndira mbia thiri ruraya ngurehere kirithungu haha ukarigana kwaria uguo we tia kwaria horo wa thungu rwa mimi tuli African tukwenda muthungu kana kaigano kina kanywire itura riri rigima ni uriona mwana muno ru we ona ni urandakaria tondu wa riri mami wakwa no mbio uratumira waikaranga mami ni nguongerera mathomo waikaranga mami ndihira kina ru ndaika ya muico ndakurehire nginya drive nginya ngari tutire ni agutwara ki ndugitwara ino ya Waigwa urikona wira mami ri wira waku ni waikaranga akandora ndurahika wira ndurona ndagwethera muthuri ninge ni ai hapana kaikuri na ihenya andu ni getha urerange ciana ciehere utigwo ru ndirarega ikuika ni kindu gya fatai no urenda kio ni mundu wothe ni Waigwa asa Waigwa asa mami mwana kitu kwanza ni muonete kuma oke kamwira thiete ri twe watwara huko itura okenira uria atari mundu mwega atari muthomu mbia citiko no na githomo ni Waigwa asa ruga to we muthomu we na ki ciathira ndirathira ithe ndu ndagucoka ru acoke ruraya ru rwake ringi tikio ni Jefu guti ndathi gutinda ugika maundu maingi kuu no mwathani nduri angivona ngirugirwo ni cia gwata mana sawa okay thank you murio nikwega muno mami jambo kwera atia habari ya safari niko mzima kabisa ndirakugonera igwa guku ni ukite ndiracokire ndugeithie mugeni hello akani kwa njira geta kwa Wairimu kai Wairimu kai kanire hiria the magai matuko namo ne magethire ate ndikare thi ukunywa gacai kana gacoda kana ka juice ria gite murio jikare thi rikarage thank you so much riu ri ndiki gitigarite guku nduri atu uria matumbe mamboiro kana mafurai reke tuge atiriri ndikure thaa ici ndukinywe karia tondu ni mami ndiretha mami mumonu mama nduriganye ho waitu kiuma handu turari kamucemanio tekure gemwe hello professor kwera atia asa gutire na uru professor dekeme hello daktari
ndagukore ndeke mwe bisa umoja wa wantu murehere kindu muthianie ndugaikare kigetha ndigakicere Wairimu ndatigite video school no ni gwathire wega kana ndarikire nginya college wait serious wekire course iriku ndagitari madagitari maukugo matikomi mathomu muno to be sincere I wish no kena kurego no kurego majure riu kurego London ku riu wekita gitari Kenya riu kurego no thire kuthambagia andu riu tondu Kenya matikona githomo kiega anyway riu kurothe mami wita guko Wairimu reke mwenda to matumbi ndakwa atiriri so ndakwa atiriri I think githomo gia Kenya ri tikiega it's not good but anyway don't worry I'm here to help you no ndo guthima ju ndigethura no riri nori wake aje kunjira ati githomo giakwa gutire kindu yeah to be sincere wekita ginya masters wina masters riu kurugwa London ndi nita wina certificate to be sincere kafagwire mawoima kafagwire ma no na riu nasoma juu no nasoma London no weke operation goko Kenya it's that bad igiguteithia atiriri no ngwirire uthima juu no mwendie kamugunda ukwanyu mwendie kamugunda uthima uthikuri oguo no we get it, but I have a solution what if we can do this together you know no gutware maju by the ni tondera guthamira ku London officially ndikwenda gwikara guku Kenya this weather is not conducive for me no to thina we go London no go to school you go learn read you know and become the doctor you want to be let's get there no ati si twende na wewe nikate sana huku drona kinere agilia guku kule mwone metu ati na ndrenda uko na maisha mega ndenda maisha mega ino ndo wakwira no ungihe maisha mega ikatiriri ongera mamako ari na mamu wanyu nona mwire kwina connections uragiire cia guthiwira kuri cia guthiwira kuria tondu nona wina nie kurego ni guthie rutaga wira uriku ku nie umairane maigi well rutaga wira uriku well I'm an engineer wake una muthondeki wa ngai aitaga engineer well I'm a civil engineer ndori ya turagita tawa kabara kule ndiri kule wina kiria I'm an engineer there a very big engineer yes engineer kana wewe mwaki wa fara engineer civil engineer yes I'm a civil engineer but mostly ndikoraga gitwarithia kiria ni wagire kurehera but no gorago automotive engineer tondu wagire kurehera yo matha muthungu ni tondu muthu athugutiega I want deda murutawe someone mudu joy atena tamano ona gutire andu iruku well juga deda muthungu ndirakwe well tia kujairagia kuona ni thomete na githungu anyway chegoni lako okoera guikara gukugiteseka gari well and good but nijue mamu anyu igemo approach demo reka utaka gugo ri we maundu makwa ni ndugatwarire maundu makwa mami unless die na mayugo makwa 32 ri kandi na kanua ri kandi handu thibitari de ICU ri kandi ndi muthiu kwa mwathani ri maundu makwa ri not take my things to my mother kai guko kona ICU oigwa tina uru wikarite ruraya miaka 10 itiguo yes waciarirwo guko itiguo matura twaraga mugara guku utari na thuwa ri guku utanagia sende guku that was then that was my past that was then that was your past any this you gore I'm an engineer ndwaceriro guku engineer riu ure tondu thibitari cia guku ni ire ici no uraria gikuyu igito kurio ri well igito kurio ri okay well igito kurio ri no juga na je guku juga igito ndui kurugo twika tukeragia uguo so ndekwa atiri igito kurio ri you can't compare life here and life there mam kai wai karire atia nini guthiaga uguthiaku kuria ndirathi well I can give you a lift dikwenda kabathiage maguru kabagatendera maguru
nyina gatini ni agirire kiroko atire thina mama anjira atiriri anjire na ihenya ni guthia arathie no tukumenya na Wairimu akunjiraga lift akunjiraga atiriri ona ndathie na mwena ucio riu ona ngihe lift ri no anjigire haha no haha no ti heo ni haha gate kuheo ti kuingi thanks mama rekio hau gate-ini reki njike atiriri ndugithambe no ngwiciria atiriri thambe ngwiciria yua mathari tondie thambite anga kwanyu ndokire ikatiriri ngwiciria yuma thona ndari na mwena uyu na mwena uyu ngwiciria ndimwiciria ndimigure mwena uyu no anga ndina thithino yaku ngukuweire mwiri yua mathae mwena uyu ni ndathi na mwena uyu sawa karibu sana Kenya. Welcome to Kenya. I can also githugu. Welcome back to Kenya. I am so glad that you're back. I hope that you come back next year. Mom, naba gwikirika ya mukadini wata wina homa ni undu wa guku mukigura tumatumbi twakiria I am very sorry. mamire twakuruga rekithie mamie ngiuthomera ngiriga turi kindu sawa kirete ni kindu gya kuganaga mundu rumire ruraya haya mami rekithie atiriri kai wake mutiga reki ngwiciria atiriri hinga murio ndwikake gwikirire namba hinga na ruga atia ndio ndirikana hwaire murari mucemani uyu arugire atiriri akomba guthie ndui ni kiama ndui kana ni gyake kya kana kana ni kiriku na guku kianda koguo ri nona ni ndirathie na u na kiarathio koguo nona tutingiteithania muringano ndio ndiraiguire hwairi athi na guku kianda ndukigurekaria mami mukinyuga sai niguo please ona no mugure ginya kamugate bai no gure ginya Wairimu kamugate ndagagithi kuria athia hutite atiriri mami Riure thengio urathimwo ndire saraga kaingi Wairimu we shall guku nginya ri nie actually no wiki ino no tukumagarie next week mami no twike atiriri no tubange ona ndagatinde agioka guku tubange tugathie kwao Wairimu twegwatere tumumagarie tiguo no tubange wiki igiri ri ni imwe hena gundu kuthiaga I was going to see some guys down there tio mathoretha down there geraga mamu itu ndathina au kianda koguo inyuiri no mugure karia na tumatumbi na kamugate no urukai wateire karora kidoke rote na sasa nowadays we do this you do this so anyway mam nitosokia ngatho muno ni kunyita ogeni thank you so much muno karibu sana kwaheri sasa thank you so much mama nitosokia ngatho niwe na mifuto yake uri ire mihunyu kuma miona tondu ruga itago American kaka gutire American kaka mufuto ucio ni oha mami uma ndukura kwa mwathina mami mufuto ucio ni muhunyu kuginya gukira wa baba mufuto ucio ni muhunyu gukira wa baba na baba ndari kindu heo lift mukiaria wandu na wagurirwo ka shopping ndukeo heo rehe niki ni kuru tirarega ni kuru na ndi wira wa oke njukira na good news kumenya Dire kegwe njungire ngane twahuna muno na rwageni anyu maikarire ikarera waka ndirigwa nita ingiigira kegwe ite ici cianyu nacio citite cia toro kwigira ndukigira guku nyumba ukigirira kuu ni kwaga handa kuhona nakuo uhute no thina uhone ndairagwo ati ite mwiki wega ndirakwa ingitwe kuigirira to ngungu hingeri ndugithi guku nyumba wigirire muira magiukite magituigire muno na ndikaite kwenda ukira ni maugite makinyite uhoro uru anake ari anake maikaraga make atharirwo ritiripu makaruga mahana tari nyama ini we kwanza ngoro kaire turuka we kaire turuka kaire turuka osaka mugo kionagio ni tuti utinda tukenegena no gutwaringa na gai na riwo mundu twathire toro na guti mundu uragia mundu atinda ku aya ona thimu atakiro nginya hoye ati kumenyera mundu uria hana ni guthiaga atiriri taru mambo guka Gwethera Gacharu goro wanyu
Kana toage kia maguri kia. Jevu. Yo, wanyu. Wewe mami? Wewe baba itu. Wetereire kai atara. Ndio matiketo Kenya. Ekyo aikare. Munengere gatikare. Ucio ngiareha. Kule mwene horo. Ni urokona tata gu agiukire na kada hau. One mami wao. Kai hukana nyina. Leo mukiriaga mami na dadi na auntie wetereire mutigie terere mundu Riu ndenda kunyua ni aracuka kwira kwa tiriri gatoroka ngoro ni muthungu na ngoro iri yakire ikathia ageria kwa nditaitara kuigua wega ndauga tiriri ngoro ni muthungu ni iri yakire yendaga andako kana ndokore yako kana ni uri atiriri na to ni kwenda guthii thoko ri ni urona ta guikara ndoterere mami maundu ndoterere ngutaririe riu ndoikire riu ngutaririe riu twire kana ni gugithukania riu baba ri ndimuthiururukangu ingathiururukanga no tora utura urakiugite ukatha cigara wathiuruka niki kuthiururuka ndotirweterere ukajuria ukarehe mundu ri kahutano ga kurugirwo ni mamu wanyu nona riu ndirathiururuka gugu ndirona kairitu niko kairitu ke tiko twetereire na tondu kiiritu gerona ni ihwa ri ndiragatua niko ndirekira atia ndiramureheire na kairitu niko gaka ndira kurikia getagwo waria kairitu kega muno niko gaka riu kairitu gakwa dadi santi niko gaka niko na dadi dina sagora uru niko gaka kairitu gaka kuikia kari kiheti dikene haragu oyo ni shosho wanyu nice one duga ka mama kwa kadronile niki ide wajira hero dogi niki wa kai wa hiukirwo kuyukirwo kai wa hiukirwo kadu na nyito yani ona na riu maundu no guo ureciria makite atia urabagire ndo auntie yes mam oni you auntie oni auntie yakwa ni sister ya dadi ndio atirere oni auntie yaku no ni mami lo yaku niki aratheke ngai mwathani maendaga no na kama romo ngotari atirere nona kinya kwa kabaga gake na tuindo twake tutia gututhakira we auntie tumandiona ta turi arika no kanjita tata ngo ni uri hakiri we tatiga nini baya sasa unaramenya urikarire kwe nini baya kwa nini uharibu mtoto kwa mtoto mgani nimemharibu wapi wewe ni uratukahagirwo ni uratoreriro sasa ni nini baya kiatu ndadi maundu macenjirie maundu macenjirie baya ni nini baya babe nini babe nisijui werwa gukura kauta atiroka gweka atia kweli mimi niko na swali si ni bwana yangu huyu ala ni nini baya ukweli kweli watu hapo wanakuaga na kichaa kwa kichwa nani mnaleta kiheti wewe usinipigie bwana ate ni bwana yako ati ni bwana yangu mtoto yako huyu kweli bwana anakuaga na miguu ngapi si bwana anakuaga na miguu miwili tauma ndio aterere usene mahali wewe yeke ndio mtorehera sasa ole kama madhe ogwa moka madam ni nini baya wewe na madhe bwana ateru sasa ni nini baya yani tumeishi na yeye miaka yote ni nini baya sasa na hawa wazazi miaka mingapi kayo na miaka igana wazazi wanatoka kwa kichaa mambo ili change mambo masenji ona please nini mambo ndio kajite mambo ndio oyo na ni mukorokongira sasa ni nini sasa sisi iko wapi sasa sisi iko huwa nitaki kiwinya na nitaka babe mimi sitaki kiwinya mom please niko kuhura wewe ni nini mzae mama kiwinya tale hiorio godona kore hioria uri hiorio thiete please babe ni aje aserero weta mamu babe ka chini hapa wapi hapa ndio na atwekira ogwo atwekira ogwo tiketera kimwendelea basi wanileta unaona moto wako gwa hana ogwo babe aterere sasa ni nini madhe dokana mwali wanyu kwani kioko niki kitu kilitu aende akisogeza ndio kinagia kiria dadi gutire kondo arathie gukudara dosa wali yao ndio kumekuwa kubaya akokorika gukuri uthio kwenda kwa guikara na ndukagukagwa ndio joria terere sikiza kwanza tumeishi tu ya madhe tumeishi tu ya enda kwa hiyo tu ya no akwera akina yu
Ona kwanza niyo na kwanza ndikaigwa. Ona na watige. Nduga tena ndi. Maundu ni mere. Ithia hikio yo. Nimeshashika mimba. Nimeshashika. No utigoku. Icio ciothe. Oyo niwe ndre. Icio ciothe. Kuingiria guku. Nona nginya ni ena rungeto. Nona ena rungeto nginya aramwira ati maingire nyumba. Inu dunia imepasuka. Ne nderukangu. Oyo ndo ndiravikia, wena ndukende. Huyu. Tondu ne ndona ikarita na ikarita. Oyo ora guciara mami, wena ndukende. Evera. Hai mutare ada. Kogura sogu. So. Hata ni wahikania. Dio ruta kamerie ko. We. Ni Jeff ndiuga ati no kirara ndeno mieri kenda. Okwararia ndeno mieri kenda orimu. Kai. Sasa tata ligire. Jeff wona ndakuona ri. We ndira Jeff. Uyo ndiwe so uthenjagira. Ndakwenda ngiro makendo. Unena ume muno ni mwana witu ahete miti. Maundu ni mere. Ora Kana mwana mwenzangu. Kare ndura ngurira. Kwata ni ngogora kehet gege kige tugetu. tena ikato ni atwarwo. Mambo watu wanaongeaga. Hakuna mama yako kufa. Kwenda. Ndagaga kagoko itadiete kioro turugire ageni. Mugeni kehendi. Ucio ni warikaria kwa matindero kagure. Ucio na gikinyetie menopause. Ati nimeshika mimba. Utire mimba. Tena kule alete. Huyo amefikisha hata menopause. Ucio mwana witu ahetwo niguo akunyitirwo miti. Ucio aikarĩirwo sabasi agaikarĩrwo na agatenderio. Ndiye kuhikia mwana ume mwenzake. Yagenda mwana ume kana mwana ume. Karicaria maisha kedo ile no nduka mtoto.